Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb, txoj kev tuaj mus mus nyaj rau Nas Khob phem kawg nkaus nawb. Hnub no peb muaj ib tug neeg mob peb xa tuaj mus xwb, peb caij lub tsheb Hyundai tuaj mus xwb, txoj kev no phem kawg nkaus li nawb, cas pem yog muaj mob muaj nkeeg lawm xwb, ces peb thiaj li tuaj xwb nawb. Txoj kev no phem tiag tiag nawb cov phooj ywg sawv daws nawb. Nej pom los nej hlub peb sawv daws cov neeg nyob rau yaj sab teb chaws mus nyaj mus muaj no thiab, peb taug txoj kev no phem kawg nkaus li nawb. Tsheb loj tuaj ces mam mam swb tuaj xwb nawb. Peb kuj tsis muaj tsheb thiab ces peb caij lub Hyundai xa neeg mob tuaj mus xwb nawb. Nawb, kev phem kawg nkaus nawb. Caij lub tsheb Hyundai no xa ib tug neeg mob tuaj mus, cas pem muaj mob muaj nkeeg lawm xwb thiaj lam tuaj lawm xwb nawb. Txoj kev no yog ib txoj phem kawg nkaus li nawb. Pob zeb ntau kawg nkaus nawb. Txoj kev no ces yog thab mab das ces peb tuaj ko taw xwb nawb. Tiam sis cas pem muaj mob muaj nkeeg lawm xwb peb thiaj li txhos tsheb tuaj xwb nawb. Yuav tuaj txoj qhov npees tuaj mus tab sis mus deb deb ces peb tus neeg mob tos tsis tau nawb, ces peb thiaj li lam tuaj txoj no tuaj lawm xwb nawb cov kwv tij neej tsa sawv daws nawb. Peb nyob toj siab ces peb txoj kev phem phem los peb muaj mob ces peb yeej tau tuaj mus li nawb. Nkawd tuaj kiag ntawm neb ko taw tuaj mus xwb los? Tab sis ntawm neb sab pem qaum kev ntxhab tuaj tsis laj. Yeej maj mam lov raws ntawm koj tuaj mus, tuaj phab ntawm koj tuaj mus ntag. Tsis ntshai. Kom yeej maj mam lov raws los tom koj. Maj mam lov los tom koj tsawv los ntawm no thiaj li. Txoj kev no ces kab no ces phem rau ntais lawm. Cas pem muaj mob xwb nawb thiaj lam tuaj xwb nawb. Kev phem kawg nkaus li. Puas mob plab heev os? Mob heev ces qhia lawm, tias muaj kas li cas lawm na. Muaj dej puas pluam, puas dej puas tau pluam los tsis tau pluam thiab? Txhob mus ntsis los tsis ntshai na, twb txog kev zoo lawm. Txog kev zoo lawm ces tsis ntshai lawm. Txoj kev no ces phem kawg nkaus li na. Tuaj tsheb cav xwb los twb tuaj nyuaj na, tsis tau hais txog tsheb loj li na. Tsheb loj ces yog tias cov tsheb zoo, tsheb muaj four wheel ces thiaj li tuaj tsis nyuaj xwb na, yog tsheb tsis muaj four wheel ces nqis hav peb thiaj tuaj xwb na. Yog tias hnub peb rov los ces xyov peb yuav los li cas li ne. Hnub peb rov los ces ntshe peb yuav los ib txoj deb deb, muaj ob txoj kev ne, ib txoj los sab Qhas Npias los mus. Txoj ntawd zoo me ntsis tiam sis deb kawg nkaus ne. Txoj ntawd ces 4 xuab moos peb thiaj los txog na. Ho txoj no ces 2 xuab moos xwb peb thiaj tuaj txog thiab, tab sis rov qab los ces nce toj ces peb yuav los tsis tau na. Peb txoj kev ces pob zeb loj li no na cov me phooj ywg na. Yog leej twg tsis tau tuaj los nej muaj sij hawm los yog xav tuaj pom los tuaj thiab na cov phooj ywg na. Txoj kev no yog txoj kev nce toj kawg nkaus li thiab lem kawg nkaus li na. No ces ib qho khuab luab li rau roob nej pom no puag saud xwb na, ces lawv muab nrau kiv mus kiv los xwb. Yog txoj kev phem kawg nkaus li. Yog tsis muaj hauj lwm cas pem thiab tsis muaj mob muaj nkeeg ces yeej tsis lam tuaj ib sim neej li na. Txoj kev no yog txoj kev phem kawg nkaus na. No puag tim no yog ib co toj zeb toj tsuas xwb. Txoj kev no txoj kev phem kawg nkaus li thiab deb kawg nkaus li na. Tuaj mus 2 xuab moos tawm kev thiaj txog na, thiaj txog nram Nas Khob na. Qhov no na cov me phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws na, qhov ntawm no thiaj yog ib qho chaw kev phem kawg nkaus, qhov no yog qhov phem tau zeeg ib kiag no qhov no na. Txoj kev no ces phem tiag tiag na. Qhov no ces xyov tsheb tuaj mus puas yuav laib los tsis laib na, twb yog lawv muab kho ib nyuag lwm dom dig lawm xwb. Es xyov peb yuav mus dhau los tsis dhau na qhov no na. Peb Hmoob lub neej nyob toj siab ces peb tsis muaj nom muaj tswv ces peb Hmoob lub neej nyob toj siab ces peb yeej tau taug txoj kev phem phem nqis hav muaj pob zeb li no xwb los peb yeej niaj hnub taug tuaj mus vim rau qhov yeej tag tib txog no xwb na. Tam sim no ces kuv mam li coj nej rov qab mus saib qhov phem tshaj plaws ntawm txoj kev no na. Qhov no xyov peb lub tsheb tuaj puas yuav tau los tsis tau li lauj. Txawm tau twb tsis tau los peb yeej pab nyab nyas mus kho kom tau tuaj li na. Rau qhov tias qhov no rau nrad twb yog nrab ke lawm, ces dhau qhov phem phem no ces nws yuav mus rau nram qhov zoo lawm na. Qhov zoo me ntsis los kuj tsis tau zoo thiab tab sis tsis muaj yuav pob zeb loj npaum li no xwb, thiab kev ho tiaj me ntsis lawm ces yuav dhau kiag ntu no lawm ces mus yooj yim me ntsis lawm na cov phooj ywg sawv daws na. Txoj kev cov pob zeb loj npaum li no na, xyov peb lub tsheb tuaj puas yuav tau los tsis tau li lauj. Yeej txhawj kawg nkaus li na. Qhov no ces yeej maj mam tso li ib mam mam tuaj xwb na. Kev ces phem tiag tiag li cov phooj ywg sawv daws. No ces twb yog kuv caij tsheb cav kuv maj mam ua lawm ntej, lawv mam caij tsheb los lawv qab xwb na. Caij tsheb cav xyuas kev ua ntej, seb qhov twg phem qhov twg mus tsis tau ces peb yuav kho peb mam li mus na. Lawv tuaj txog ntua no ntag na, phem kawg nkaus li. Ub, kev ces phem tiag tiag. Twb yog no los muab kho. Hais zog. Maj mam. Kev ces phem tiag tiag na. Cas pem muaj mob thiab lam xwb na. Muaj mob plab heev li los? Muab tes tes los tsis ntshai. Ib xuab moos ces txog los. Mas peb thauj kuv ib tug nyab na, tus nyab tuaj mus yug me ab nram Mws na, nyob pem Xus Xas Las pem peb mus pem ces yav tag los nws kuj kheev mus poj vaj yug me nyuam nyuab nyuab thiab ces kuj ntev ntev no ces mob tau ob hnub peb hnub no ces tsis txawj yug li ces peb coj tuaj mus yug nram Mws na. Tsaug ntau ntau na cov phooj ywg sawv daws na, yog nej pom los nej thov nej pab hlub peb thiab na. Peb nyob teb chaws npab nuj ces tuaj txoj kev phem zoo no xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Ntsib nej no xwb na, ib pliag tom ntej no ces yuav mus rau qhov ib nyuag zoo me ntsis me ntsis lawm ces yuav tsis thaij rau nej sawv daws saib lawm na. Muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws na. Thov ua tsaug ntau na.